Bék teusia-siakan watée. Watée nyang gét, keuseumpatan nyang mantong Allah berikan keupada geutanyoe, pergunakan dengan sebaik mungkin. Rugoe teungku hadirin sekalian, droeneuh nyang ka geutitip lé ureuëng chik droeneuh di Lembaga Darul Munawarah. Apabila droeneuh trok keunoe sia-sia, apabila droeneuh gagal dalam pendidikan, pertama ulôn tuan sendiri malée lôn deungon Allah. Kamoe para dewan guru malée deungon Allah dan malée deungon ureuëng chik droeneuh di ateueh kegagalan yang tidak ada kemampuan kamoe dalam mendidik droeneuh sebagai kader-kader agama di masa yang akan datang, kader-kader penerus untuk memimpin umat, memimpin agama di masa-masa yang akan datang. Tatueng han tatueng teungku hadirin sekalian, untuk 10-20 tahun yang akan datang, ulama nyoe keuh droe-droe nyang bak uroe nyoe. Abu-abu geutanyoe ka leumoh, ka meulakée beupanyang umu. Gurée-gurée droeneuh bak uroe nyoe ka leumoh, ka meulakée beupanyang umu. Soe nyang akan melanjutkan perjuangan nyoe? Perjuangan Rasulullah, perjuangan agama, perjuangan para ulama-ulama geutanyoe nyang telah mendahului geutanyoe. Nyoe keuh droe-droeneuh nyang teungoh duek di ruang-ruang pelajaran, di bangku-bangku pelajaran, khususnya di Lembaga Dayah Darul Munawarah nyang geutanyoe cintai. Maka oleh karena demikian, ulôn tuan berharap sangat, sungguh-sungguhlah wahai teungku sekalian, neumeuhék-hék bacut, neubeusabar droeneuh dalam menuntut. Buleuen nyoe menjelang Idul Adha, hana treb lé mungkin tanyoe juga na libur sementara dalam merayakan hari Idul Adha. Bék watée lheueh preh nyan ka hana neubalek. Hitungan ulôn kepada santri baru, baik putra dan putri, dari daftar pendaftaran yang telah didaftarkan nyang ka lheueh ulôn tuan kalon, 1116 droe. Bék sampai watée lheueh haji, meunyoe na meuriwang 500 droe. 1000 teuk, 500 droe teuk, ka gadôh barô. Nyoe harapan hana jeuet. Dek noe watée tajak, dek noe watée tawoe, watée teukeumbalikan lom u dayah, ka hana leubeh beuna di droe. Susah memang. Hana saban lagée di gampông.